Tucaan ah hi bantukin a bia thiang i hrawmṭi dingah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thiang ka thangṭhat. RVA a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak cungah kan Pathian nih a ve cu tling tein tlung hram ko seh tiah thlaza ka cam. Amen. Nihin ah kan nu bupi nih Pathian bia rel dingin a kan tarpiakmi chungin a voikhatnak Baibal Efesa a ngan pahnih a hme 22 ah amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hoidang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawmi inn ah ser nan si cang tiah kan hmuh. A thlarau in a um hnawmi inn ah ser nan si cang ti hi nihin ah i hrawmṭi dingah sawm kan duh hna. Hi Baibal cacang a bawmtu dingah Korin kuatkhatnak a ngan paruk, a hme hleikua in pakul tiang kan rel hna lai. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. A ngaitu dawtmi u le nau hna, zumtu nang le kei hi mi sawsawh kan si lo dakaw. Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi a inn thiang ah sermi kan si. Kan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si cang. Zeitluk in dah kan sunglawi i mi thluachuah kan si. Nannih cu nanmah ta nan si lo, keimah ta nan si, a kan titu kan Pathian a si. Pathian vel hi a bang an hringhran dah. Nang le kei cu Pathian ta kan si cang caah nang le kei kan nunnak cu Pathian ta kan si bantukin kan nunnak a ngeitu kan Pathian nih a thisen in cawkmi kan si i amah sunparnak caah kan nunnak kha hman dingah Pathian a kan duhmi si. Thisen in cawkmi kan si i thisen in tlanmi kan si. A sunglawi tukmi a thlarau in a um hnawmi biakinn thiang kan si. Voikhat cu thawngṭha chimtu pa nih nannih nan pum cu thlarau biakinn nan si caah thurhnawm hlah u, zu ding hlah u, kuak zu hlah u, khaini hmawm hlah u, nu le pa sualnak tuah hlah u, fir hlah u, lihchim hlah u, ti kha a cawnpiak hna ti si. An lakah pakhat pa nih a dir riangmang i, Sayapa, na kan chimmi cu a ṭha tuk. Asinain kei cu a biakinn thiang cu ka si kho lai lo. A coka tu si ko ning, tiah ti an ti. Zeiruang dah a biakinn cu na si kho lai lo tiah sayapa nih a hal tikah na chimmi vialte hi zei pakhat hmanh kaa sum kho lai lo, a ti ti si. Dawtmi u le nau hna, Thlarau biakinn kan si i kan pum hi zeitindah kan hman? Kan thun hnawmter sual maw? Korin hnihnak a ngan paruk a hme hleiruk ah zeitindah Pathian biakinn cu lawkihmi siasal he an i tlak khawh lai a ti. Kan nunnak hi hakaunak, nahchuahnak, zirhngeihnak, mah zawn lawng i ruahnak, huatnak lawng in a khatmi a si sual maw? Kan nunnak hi i check tuah u sih. Tulio cu COVID-19 ruangah biakinn ah pumnak, thlacamnak, Bawipa thisa hlamnak zong tuah khawh a si ti lo. Mi cheukhat caah cun thlarau lei thazaang dernak, ṭumchumnak, rawhralnak zu tampi kan um ko lai, kan ton ko lai. Asinain Pathian nih cun hi COVID-19 ruangah chungah hin kanmah le kan innchungkhar cio ah biakinn thiang ser ding i Pathian nih a kan timhpiakmi a si. Kanmah le kan chungkhar cio ah Pathian bia rel i thlacam i kan nunnak kha amah sunparnak caah hmang ding kha Pathian nih a kan duhmi a si. Cucaah cun a donghnak bik ah forh kan duhmi hna cu, thazaang pek kan duhmi hna cu, atu na kan relmi Korin hnihnak a ngan paruk a hme hleiruk bi ah khan kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai, a kan ti. A ngaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh. Amen.